Selamat malam semuanya. Kembali lagi di live kami. Dia lebih menggema. Nah, ini musiknya. Nah, kalau gua ngomong dia mengecil sendiri ya. Nah, ini tinggal ngaktifin dari tombol dodge di soundcardnya. Ada suara MC-nya kayak gini. Nah, ini suara MC ya, jadi lebih bulat, lebih tebal, lebih ngebas ya. Live streaming ya. Atau untuk karaokean kalian yang suka karaokean live ya. Elimination kalian bisa ngilangin suara vokal lagu asli. Suara pitch band nih, suara pitch band kayak gini lucu ya. Kayak gini. Tes 1 2. Ahahaha. Jadi suaranya berubah ya. Nah, kalau kalian mau lucu-lucuan bikin konten kayak gini, kalian bisa rubah dari soundcard P8 ya. Nih kalau gue ganti lagi, Nah, suaranya jadi lebih besar. Bebas banget ya. Nah, pengaturannya tuh dari soundcard P8 ya.